Hoki kamu adanya di tengah-tengah. Coba lihat tangan kanan kamu. Sini. Oh. Ganti nama kamu dengan Gunawan. Kok Gunawan, Mbah? Ya, supaya kamu menjadi orang yang berguna. Maksud Mbah, laki ayah nggak berguna? Ki! Iya. Nih. Sekarang juga lo pergi belanja sono, Ki. Ya ilahnya, nyetrika aye, nyuci aye, ngepel. Belanja juga aye, malunya. Lagian juga ini kan harusnya semua kerjaan Pok TJ. Kan lo tahu, si TJ lagi dikirim ke rumah nenek. Ngapain dikirimin ke rumah nenek dia? Biar dia pinter, biar dia belajar masak, ngurus rumah. Kalau semuanya dilimpahin ke aye nih, ya mendingan aye aja dikirim ke rumah nenek sono. Sono lo ke rumah nenek lo. Nenek aye udah kagak ada, Nya. Ayo sono. Udah deh, sekarang lu mau belanja apa mau gue coret dari daftar warisan gua? Belanjanya. Buruan. Bobi, Ya, Pi. jadi nih tempat servis papi ganti nama. Oh iya, Pi, siap, Pi. Ya, Pi, bentar. Pi, tenang, Pi, tenang. Pegangin ini. Tenang, iya, tenang. Ini tangganya udah rusak. Iya, Pi, iya. Duh. Tapi, Pi, biasanya orang tuh kalau ganti nama, Pi, ya, harus syukuran dulu. Pakai bubur merah, bubur putih. Kok Papi enggak sih? Kan tadi udah sarapan bubur ayam. Kalau bubur merahnya, Pi? Kan papi juga kasih kecap tadi. Papi, kok ganti nama lagi sih? Iya, Ren. Udah 2 minggu buka. Belum ada yang datang. Iya, Beb. Kata Papi, kalau namanya ditambahin jadi maju lancar, pelanggannya pasti banyak. Gitu. Ya nggak, Pi? Iya. Kalau udah ganti nama jadi maju lancar, tapi masih sepi juga gimana tuh, Pi? Ya papi ganti lagi namanya. Jadi apa? Jadi maju lancar padat mengantri. Supaya orang-orang yang datang servis ke sini pada padat mengantri. Keren, Papi, euy. Mantap. Sayang. Ya, Beb. Oh, iya. Bang Boim, tempe 3 sama terong 2. Tempe, ya bentar ya. Itu cabenya sekalian sekilo. Iya. Tumben, kamu yang disuruh belanja. Namanya juga mantu yang baik, harus bantuin mertua. Mantu yang baik apa karena pengangguran? Nggak ada kerjaan jadi disuruh belanja. Sirik aja. Mana? Bu. Apa? Tadi berangkat dulu ya, Bu. Oh ya udah, hati-hati ya. Ki, berangkat dulu ya. Tohid, gaya amat. Perasaan kemarin lu ngojek sama gua. Dia itu namanya bukan Tohir. Sekarang udah diganti nama Tajir. Tajir? Iya, semenjak diganti namanya, sekarang dia dapat pekerjaan di kantoran lagi. Kantoran? Apa? Abang mau ganti nama? Aduh, Bang, abang mau ganti nama jadi siapa? Nah, itu dia. Abang bingung. Kita harus cari orang yang ahli dalam soal beginian. Oh, ayah pernah lihat, Bang, di pinggir jalan. Jasa ganti oli, jasa ganti AC, radiator. Nah, siapa tahu, Bang, dia bisa bantu abang ganti nama. Aduh, say. Kenapa lu jadi ngomongin bengkel sih? Udah, abang kamar mandi dulu. Ah, ayo tahu, Bang. Kapan? Pasti abang mau ganti nama di kamar mandi, kan? Lulus dengerin lu ngomong. Susah sekali nyari tempat servis. Ternyata di sini ada. Wah. Kerusakannya apa, Pak? Tidak bisa menangkap siaran AM maupun FM. Oh. Kalau ada pun kadang-kadang suaranya ada, tiba-tiba mati, hilang. Biar saya periksa dulu ya, Pak ya. Silakan, silakan. Yang lebih parahnya lagi, ini kan radio merek Cina. Pas saya setel, ternyata bunyinya Radio Republik Indonesia, bukan Cina. Oh, ngaco kan? Saya selidiki dulu, Pak ya. Ini radio mau ngikut Cina apa mau ngikut Republik Indonesia? Tapi Bapak sendiri orang Indonesia? Iya, Indonesia. Oh, Cuman kabel merah sama kabel birunya copot, Pak. Oh, Sebentar, saya solder ya, Pak ya. Nanti juga nyala lagi. Oh, silakan lanjutkan. Kamu ini tukang servis atau tukang sate? Yang dibakar itu arang, bukan HP saya. Bukan tambah bener, malah tambah rusak. Sini saya bawa pulang. Maaf, Pak. Pokoknya saya minta ganti rugi. Berapa, Pak? 200.000. Ini, Pak. Sini. Wah, Papi udah dapet pelanggan. Akhirnya ada juga yang mau servis di sini, Bi. Wah, selamat ya, Papi. Terima kasih atas perhatiannya, Ren. Iya, Mbah. Di sebelah kamu ini siapa? Ini bini ayah, Mbah. Mau ganti nama juga? Enggak, Bah. Suami aja. Oh, mau ganti suami? Bukan, Bah. Maksud ayah, suami ayah aja yang ganti nama. Kalau begitu, kalian datang ke tempat yang paling tepat. Simbah dulu cita-citanya mau jadi dokter. Karena nggak kesampean, ganti nama. Setelah ganti nama, Mbak jadi dokter? Jadi dukun. Mbah terawang dulu. Wajah dan nama kamu memang bermasalah. Maksudnya? Yang satu ke kanan, yang satu ke kiri. Hah? Hoki kamu adanya di tengah-tengah. Coba lihat tangan kanan kamu. Sini. Oh. Ganti nama kamu dengan Gunawan. Kok Gunawan, Mbah? Ya, supaya kamu menjadi orang yang berguna. Hah? Maksud Mbah, laki ayah nggak berguna? Apa sih tuh anak? Dipanggil kagak nyaut lagi, kepes bentar. Nyak, nyak. Kenapa ngomel-ngomel? No, si Ricky. Lagu bener. Gua panggil kagak nyaut-nyaut, Bang. Coba Nyak inget-inget. Mungkin Nyak punya salah. Salah apaan? Yang ada dia, no. Tiap hari salah sama gua. Udah numpang rumah mertua. Mertua dicuekin lagi. Kepret kan, tahu rasa dia. Nyak, yang mau digosok yang mana? Tar dulu ngomongin soal gosokan. Kemari dulu. Gua mau nanya sama lu. Laki lu tuh kenapa? Hah? Gua panggil diem aja kagak nyaut. Emang gua salah apa sama dia? Hah? Mungkin Nyak salah manggilnya. Nyak manggilnya gimana? Ya manggil namanya. Nah, namanya siapa? Ricky. Siapa emangnya? Itu dia Nyak salahnya. Hah? Sekarang Bang Ricky itu udah ganti nama. Ganti nama? Jadi siapa? Jadi Gunawan. Gunawan? Nggak percaya kan? Yuk ikut sini. Beh, sekarang coba Babeh panggil Bang Ricky pakai nama Ricky. Ki. Ricky. Ki. Gak nolehnya. Kan nggak noleh kan, Beh? Nah, sekarang coba Nya yang panggil Bang Ricky pakai nama Gunawan. Ya. Coba ya. Gunawan. Kayaknya ada yang manggil ayah tuh. Nya. Kenapa, Nya? Dia ganti nama Gunawan lagi. Kagak ada pantes-pantesnya. Lu ganti nama udah lapor belum sama Pak RT? Belum, Nya. Lapor sono, urus surat-suratnya. Ntar gue bikinin bubur merah sama bubur putih buat selamatan. Tapi lu yakin kagak? Kalau lu ganti nama, nasib lu berubah. Woi, yakin, Nya. Bakal dapet kerjaan dong lu. Insya Allah. Mantep. Urus sono lagi. Kalau ayah udah ke Pak RT ngurus surat-surat, abis itu ayah ngapain lagi? Lu balik lagi Pak RT. Ngapain, Nya? Lo sobek-sobek suratnya. Lah, ntar kalau dirobek-robek Pak RT marah. Sebelum Pak RT marah, gue yang marah. Dia marah-marah. Sono pergi buruan. Iya. Assalamualaikum. Nanya mulu lo. Nyak, Oi. emang Pak RT mau marah apa sama Bang Ricky? Jadi keluhannya apa, Bang? Kenapa saya suka sesak, Pak? Mungkin karena kegendutan kali ya, Pak? Salah alamat. Di sini toko servis elektronik, bukan dokter. Oh iya, saya lupa. Saya mau servis TV, Pak. Sudah seminggu ini TV saya nggak bisa nyala. Mau beli lagi, nggak mampu. Bapak kan tahu kerjaan saya cuma tukang sayur. Jadi, udah 1 minggu nggak nonton TV?